Ang Biyernes, Agosto 23. Anong ginawa ko sa uling kaibigan ko? Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng ito! Halika na! Isasagad pa ang kasamaan. Dok, kumusta yung lagay niya? She is in a coma. Mabubuhay pa ba siya? Hindi namin pababayaan ang pasyente. Ano ang magiging kapalaran ni Camille? Maraming salamat sa iyo, Camille. Kasi dahil sa iyo, tumaas ang ambisyon ko. Kaya huwag kang mag-alala, ha? Hindi malulungkot ang baby natin. Dahil malapit na kayo magsama. Bakit? Mulaban ka pa? Abangan. FPJ's Batang Quiapo. My favorite veggie sprinkled with Aji Ginisa. Meat-tastic. The Chick O'Clock with Aji Ginisa. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. Ang batang Pinoy, batang tiki-tiki. Alagang subok at sulit ni Mommy. Gana kumain, iwas sakitin. Sulit ang tiki-tiki. Unilab yan. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bitin ba sa tapang ang white coffee mo? Switch to Nescafe Original. Buong buo ang lasa at sarap ng kape. Para may tapang, para bumangon. Sa McSavers Cheeseburger Meal, ang mabusugera. 99 lang heart, juicier with fries and drink pa. Mag McSavers Sulit Busog Meals para ang mabusugera. Higit 1 milyon na worth of prizes ang ipamimigay sa Kapatid Manood at Manalo Viewer Promo. Tumutok sa mga palabas ng Todo Max Primetime 5. Bilangin ang mga pulang bola na lalabas at isend ang inyong winning number kasama ang inyong details sa TV5 Facebook Messenger. Huwag ka nang tumunganga dyan. Sali na sa Kapatid Manood at Manalo Viewer Promo. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. Alam mo ba, ang gusto ko sa body ko, yung walang halong keme. Yung nakaka-lighten, gentle, at hindi nakaka-dry. Kaya glowing ako. The right lightening for me, dapat maalaga. Walang halong keme. I choose lightening that cares. Gluta-C. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Caso de dengue na ciudad ta subi este tiempo. Más de 30 escuela na ciudad afectado cada vez tiene fuerte ulan. Menos raw el Kenya man enroll na public school este school year. Sistema de tráfico na ciudad necesita compone. Este porción ta lleva con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo si Albert Luna y este el Dateline Zamboanga. Caso de dengue, la ciudad ta subi este tiempo por causa na ulan y tiene maga agua isangkaw ta si Ricobo breeding site del magalamok ta karga dengue. Kill report. Fuera que tabisha ahora el Departamento de Salud con el mga lugar que tiene el dengue outbreak, como parte de Luzon y Visayas. El ciudad de Zamboanga ya risa también ahora con el mga pasyente que tiene dengue, como na Zamboanga City Medical Center. Na datos del hospital, ya subía a segunda 27 el caso del dengue este palang pasaw 20 días na mes de agosto que alto compara del mga pasaw meses. Na datos del hospital, ya registra 33 casos del dengue del enero, 32 del febrero, 26 del marzo, 11 del abril también 11 na mayo, 16 del junio, 21 na julio, este agosto ya alcanza na 27. Según na portavoz del Zamboanga City Medical Center, Dr. Shadrira Tahil Sarpudin, hindi pa man este bien alto pero debe aura pa lang. Tamo beya el komunidad para prevenir mga kaso de dengue por medio del 4S strategy. Mayoría según el mga pasyente di ila admitido con dengue, amo el mga bata. Según el Departamento de Salud, el dengue tiene síntomas alto calentura, duele mga bukog, maluya itagumita, no hay gana come, y tiene rashes na cuerpo el un pasyente. Si tiene según mga síntomas, lleva enseguida sobre el pasyente en hospital para el curada medical. Igual lang asigun el magareklamo del cuantos mga eskwela pública na syudad acerca con el efecto del aguacero ta experiencia el syudad. Enseguida sa subi el agua ta entra na mga classrooms. Más de 30 sigun mga eskwela ambos elementaria y secundaria el taman problema por causa na efecto del avenida. Según el jefe del School Governance and Operations Division, Basilio Uy, ya duraya según o ya tardaya este problema ng mga eskwela, siguiendo hindi banta pwede dayon resolve kung la osa yalang asigun taase para sostene el enseñanza. Itaase el intervención igual tapone magadaan na o tapone maga altura lugar el maga importante documento. As of now, hablo contigo, no, the same pa rin, no, tay, actualmente, el cosa mga previous complaints, no, del mga eskwela diaton, hindi pa ta resolve, particularmente, agal mga eskwela underwater, so, igwa dya kaldi, al tugbungan, ya kailang ulan, aguacero tamen, so, hindi sa LS, simple, talamagita el problema, no, na there is a need, a long-term solution to that, no, so, the same pa rin, pero na level diamon, tase kami lo que puede hacer, para at least pwede kami man sustain el diamon teaching learning atmosphere. Minorao el quien yaman o taman enroll na public school este school year asigun ko al DepEd Zamboanga City Division. Akil detalles na report ni Marites Espartero. Notable kay menos el número del mga bata tan escuela este matiempo si kumpara del años pasado. Según el Departamento de Educación o DepEd, posible uno razón ta puede mira amo el crisis. Na datos del DepEd, no ay según alcanza na 100% el mga enrolled estudyante este año, tali lang este na 95%. Na record de dale mira kay el total número del mga estudyante enrolled este año, tali lang na 254,771, comparando del pasado año, ya alcanza na 270,482. Ya menora según el número del enrollment na kindergarten. Tapo de según mira el DepEd que posible el carestía, Uno razón, siguiendo libre man al educación o problema financial, especialmente aquellos magata esta na isla. Por eso, ali a segunda entra el Alternative Learning System o ALS para poder el magabata continua con el diila educación. So as of now, no, the previous class school year diaton, no, 23-24, aral percentage diaton is nasa 94.19 pa lang, no. So naipakita man meet, no, el diaton figure, no, of the last school year. So muchos sa mga factors, no, siguro el uno del mga rason, no, ta pwede kita mira el enrollment diaton del kindergarten, no, agal mga incoming schoolers diaton, no, so hindi pa kata 11 ben alto el figure, no, as to that. So siguro uno del mga factors baka pwede kita habla, no, although tan finalize pa man kami, no, na planning, no, el reasons behind, no, el particular cosa ka del grade level mahina el diaton enrollment, no, pwede kita habla baka este karistia, no, although free education man kita, no, baka financial in terms of mandada anda ko nila mga bata na mga eskwela, no, kumpra mga materials, no, kasi chene tamen kita sa sucede mga island schools, no, kabalan sila graduate grade 6, hindi sila man pursue na high school por causa el gastos man munta baroto, munta para na otro lao isla, tatormenta sila, hindi nila kaya. Fuera na ALS, tiene también programa el DepEd, LANE, o Accreditation and Equivalency, donde tadali exam con el estudiante para pwede sila anda on the level sila. Siya pasa para pwede continua el diila estudio. Amo yung central diaton li el diaton ALS, no, alternative learning system para for them to continue their education. Pero non-informal ale, so hindi accredited na formal education. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Bien necesita ya según compone con el sistema de tráfico de ciudad de Zamboanga ese tiempo taparse según que tiene mga sistema de enforza mga traffic enforcers hindi favorable na mga motorista como ase ane acaba largo pila del vehículo antes en otro section. Debe según usa hora para man priority con el corrida del mga sections na.